Insung Maicham, July tarik 27. A thupi: Danglam ngailo Lal Jesu. Hebrai bung 13 châng 8 leh châng 9. Jesu Khrista chu zani leh tuni leh kumtuang in a ngai ngai ahi zing hi. Thuhilna jat chuam taphot zui ziang kiu in, nêk le dawn thu a zuite â ding ah le phachuamlo haw hi ngaisak kiu in, lungthim hi vang kidoisakna sukhat ah um sek ahi. Khawvel ah hin chu thil a kisâng danglam zing a, gam puitute a kisâng ua, gam changkâng leh lopite le a pûkse tau a, gam tamtakte le lopina lam zuan in a chia zel bawk uh ahi. Mihingte hile i lungthim leh ngaituanateu a kisâng zel a, i hindan uh a kisâng zing a, i thil ngaisângteu leh ngaipoimawteu le a kisâng zel sek ahi. Pathian i gindanteu le a hung danglam to zel a, Khristian tamtak ziang hinle i gin Khrista hi i hetchian talo uh chu ahi mai hi. Himaleh, i Lalpau Jesu Khrista hi chu a danglam ngai pua, khawvel leh a sung ah thil um zosia hung danglam sek maleh, Lal Jesu chu a ngai ngai ahi zing hi. Zia gual ah chun danglam ngai mai mai hi ding hi i mamaw ma mau ahi. Zia gual ah chun danglam mai mai lo hi ding hi i mamaw ma mau ahi. Khawvel ah hin kiziltilna leh ginna mak tak takte a hung pawt sek a, tu'hin le a hung pawtdok zel a, mi tamtakte chu a mak leh danglam taphot lop ti thei khop ahi tai. Zia gual lak ah chun khawsa i hi tâk ziak un, gingtute leh ginna ah i dindet zawk diak uh a poimaw ta ahi. Malai ah Jesu Khrista kha a kisâng ngai pua, a doi lam leh doilo lam leh Bible ah i mu gual uh hi ahi zing nalai ahi. Bang gual kiziltilna mak leh ginna danglam hung tung ziang le le, ei uh ama gingtute chu i danglam mai mai ding uh ahi puai.